West Karbi Anglong District arlo dongkamukam rong sopia long kedam tang wo signify inkorai siani team dongkamukam atum pater piponsi mesen pen World Music Day paman ponlo bangso hut lun kilona se angtong piponsi ningkarong chipi ponrinti somindara dangalong World Music Day ketalon ponason thak West Karbi Anglong dongkamukam rong sopia long ta World Music Day arni talon pon Team dongkamukam atum cepatir pi ponsi bangso World Music Day padodunlo. La bangso World Music Day ke padopon along aluhia man pen DMB Vice Chairman Rensing Timong Ward Commissioner Selong Ki Be jitu terang atum pen ke danglok pindangan man peng ke do atum cetong dunsi RDP dun. Bangso hot Karbi Anglong nongnam ka cethangklong lun sepo prem terang cekama bens atum pen ke danglok ke ong dunga lun sepo atum kiluna se angtong ke padopensi World Music Day talon pon. Det pipen ke pathik pon bangso World Music Day puthak chekama bands avocalis Bronson terang pen bangso World Music Day puthak ke tham pon alam the nonilitum arju pon sinang. Ate mai litum nong si ke thek bang phu tin la do pu dang te khilun ke kan matela jitu artist amkha tamil tum nong si ke thek do pro dang te non e prang pen an bang ke kadok we tame rada long ha baklang donji mate rada long ke bang ji phansi dil tum bang ke tim dong kam kam bang ke chuning ri Bangso World Music Day ketalon panahut ke ongdong music aning ke hangari so ejang atum tami chitudun si aliralon pidun. Dongkamukam pen Wiki Be Karbi Anglong Live.